Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Jotto bahana khe bo kholai de. Sinai makon de bai man class khayi o je reading hangka khe ek logi sigi hangka khe yar bo apha bong 1908, 19 tarik 8 mas 1908. Belai kheno uanama singcha abo hai rok jotoni khetre wngya. Hwnkhe chwng tini o jaga o belai kheno kwpal kaham, tini naidi bwswk naithotok, tini o jaga kwbangma chini hoda gwdaljak, tamo khe chwng kwbangma hoda gwdalwi chwng Tipra dopha thansa si, a kok pogwi da thangdi no. Chwng a kok kok khaino hodani kok simi uansuk bai chwng kuno din swkangwi maya. Chwng aswk sal jora chini Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni achaima salno chwng kaham khe palai lai maya phano. Tabuk ADC haphango chini Tipra Motha, chini Bubagrani naikolmung bai phaimani yagulo chwng tabuk sorkari babe ADC ni sorkari, ADC haphangni bwkhaktwi sorkari babe no o achaima salno palaijagwi tongo. Abo chini bagwi kaham tei thinangni bagwi bo chini kaham. Jotono belai belai hambai chini Bubagrani achaima sal joto chini Tipra dophani bagwi hamari wngthung. Belai. Ang khakao je oro tongnai rokbo keha kainwi le tongphra je Maharaja Bir Bikram ni jonomo no achaimo rok, aphuru chwrai sikla rok omo hai rok wngnai. Chini yang Bogirot para o ang thango waisa bwsano swi tongo. Tabuk rajani party party hinkhe tabuk chini raja le pro Nepal o de hinwi. Bwsai phuo abo Maharaja Bir Bikram tongphu. Maharaja Bir Bikram ni sajon ni time o bo phuo chwrai. Torto oro kaisa swklo kake chini Maharaja Bir Bikram ni jorao nwng aphuru sikla hiye, thik de?